Мерлыко огазеяськон понна со туж бадӟым арлыд. 25 ар ӵоже туж тросэз ортчемын ини пӧртэм этапъёсын, но туннэ нуналлы милям потэ вал возьматэммы «Удмурт кенеш» мар бордын ужа шуыса. Соин ик планамы кутэмын пӧртэм удысъёсъя ужрадъёс. Дышетӥсьёсын ужрадъёс бордысен кутскыса, культураен герӟаськем ужрадъёс сяна, нылпиосын но егитъёсын трос бадӟым саклык висъяськом. Но со дыре ик мукет удысъёсысь но, ужбергатӥсьёсын но, бусыын ужасьёсын но, СПК-ослэн кивалтӥсьёсынызы но ужам потэ вал. И соин ик вань ёзчиосмы, исполкомлэн ёзчиосыз люкылэмын вал, кин мар понна кыл кутоз. И вот нырысетӥосыз пӧлын ужрадъёсмы, кудъёссэ дасяськом 25 ар юбилейлы, со луоз котырес ӝӧк СПК-ослэн кивалтӥсьёсынызы, кытын асьмеос удмурт гуртлэн азьланез сярысь вераськыны кулэ, кыӵе юрттэт кулэ, удмурт гурт медам быр шуыса, ведь удмурт особенно гуртъёсты мон басьтӥсько ке, конкретно адямиосты тодыса, соос кивалтӥсьёс сяна, асьсэлэн колхозъёсазы кивалтӥсьёс сяна, соос туж бадӟым инъет сёто именно культуралы но, удмурт кыллы но ӝутӥськыны. Шуом, соослэн юрттэмзыя пӧртэм луыло ужрадъёс но, соос пыриськыло, шуом, гуртэз возёнэ, инфраструктураез кылдытонэ. Со сяна, что соос бусыосын ужало, ведь йӧл кыско, соин ик потэ вал мед валанзы и кужымзы но мед тырмысал, и соос мед валасалзы, со кивалтӥсьёсмы, соос огинэ кылемын ӧвӧл, и азьланяз кадръёсты дасян пумысен но вот со аспектэз одно ик пуктыны кулэ, что со сяна, что тон колхозэз возиськод, тон ещё кыл кутыны кулэ гурт понна но, юрттӥськыны администрацилы. Не только администрацие лыктыса вераны, кӧня йӧл кыскемын и кӧня тынад отын утялтэмын, но ведь и кӧня удобрение кулэ. А со сярысь но, кыӵегес туннэ нуналлы куронъёс пукто улӥсьёс та гуртын, спортзал-а соослы кулэ, крезьгуро кружокъёс кулэ, а может быть, удмурт кылъя кыӵе ке но курсъёс, яке урокъёс. Со борды но соос пыриськыло, вот Михаил Александрович Крыловез ик басьтыса ке, Красильниковез Вавож ёросысь басьтыны ке, ведь адӟиськом, соос бордын туж бадӟым социальный уж нуиське шуыса. И вот тросгес сыӵе кивалтӥсьёсмы луысалзы ке, валась кивалтӥсьёсмы, мон малпасько, удмурт гуртлэн но азьланез сокем, наверно, кышкыт ӧй луысал. Юбилеез пусйиськом ноябрь толэзе, но со дырозь котькуд ёросын ортчозы на сыӵе сӥё-дано ужрадъёс, шуом. Потэ вал даже гуртъёсын но сыӵе мед ортчозы ужрадъёс, не просто концертэн, а кытын кенешыса вераськыны быгатысалзы, кыӵегес шуг-секытъёс туннэ нуналлы вань, и мар со понна асьмеос мерлыко огазеяськон кадь лэсьтыны кулэ. Ӵемысь ведь озьы малпало адямиосмы, ну, кызьы луэ. Или вот мае косо, сое ик лэсьтӥськом. Администрация косӥз, асьмеос лэсьтӥм. Озьы но луылэ. А куддыръя мукет палэз но вань. Лыкто, если мон удмурт ке, вань юанъёсын мыным именно Удмурт кенеш юрттыны кулэ. Судын проиграть кари, Удмурт кенеше лыкто, юрттэ мыным, ултӥяны монэ эн сётэ, шуом. Вот сыӵе югдуръёс но луыло. Со сяна, ми али акция сыӵе ялӥськом. Сое тоже вераны кулэ. Котькуд удмурт адями пыриськыны быгатэ татчы. 25 ӟеч ужъёс, 25 сыӵе зэмос удмуртъёс, кудъёсыз удмуртлыкез ӝуто, шуом, асьсэлэн сюлэм косэмзыя. Не то что со соослэн ужзы, шуом, ведь соос понна уж, со понна уждун басьто, яке со кыӵе ке но разовый ужрад, а вот просто со солэн, кызьы, улонлэн радэз, шуод-а, мар-а. Ведь сыӵе адямиосмы вань пӧртэм удысъёсын, шуом, со огшоры дышетӥсь, кудӥз ассэ но нокытын но особо уг возьматы, а сомында, например, кадръёсты будэтӥз ведь пӧртэм гожъяськисьёс пӧлын но, тодосчиос пӧлын но. И мон валасько, что татын, наверно, шуг соин, что котькудӥз ассэ ӵектыны мылкыдыз но уз луы дыр, яке возьдаськоз, яке ке пыралоз, и соин ик ми луонлык сётӥськом пӧртэм амалъёсын вазиськыны, ачиз но адями ассэ ӵектыны быгатэ, Удмурт кенеш ёрос кивалтӥсьёсмы но быгато. Быгато огшоры адямиос но вераны, вот учке, син йылтэ, таӵе адями вань шуыса. И тужгес пусйымонъёссэ, тужгес тунсыкооссэ, вот именно соослэн тунсыко ужъёссы пусъемын луозы ноябрь толэзе со сӥё-дано ужрадын. 25-ез, малы ке шуоно, 25 ар тырме бере Удмурт кенешлы, ми малпамы озьы сое лэсьтыны. Но со сяна, та адямиосты милям возьматэммы потэ телевидение, радио но газет пыр, и соин ик малпасько, соос ваньзы ну, кыӵе ке дыр куспын возьматэмын луозы «Удмурт дунне» газетын-а, «Герд» газетамы-а, «Мынам Удмуртие» пыр-а, радио итӥса, о ведь. И соин ик вот али ик вазиськем потэ вал, ке пыратэк вазиськылэ «Удмурт кенеше», вань ке сыӵе адямиос. Татын усложнять, шуг ум каре ми формаез, что кулэ одно кыӵе ке бадӟым сообщество люкаськыса протокол карыны, просто огшоры инициатива луыны быгатэ.